Ruac in ca lat rɛy wec kä Darfur ca lat ɣöö te rɛydɛ tëë kɛ kɛmni ti cuɔp kɛ 150 rɛydɛ kä ko̱r dan i̱ ci kɔn tuɔɔk ni kɛ nhiam. Ti kɛm tɔ tekɛ thi̱n, kɛn kɛm gi̱i̱n man täämɛ, kɛ jɛn ko̱r ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn rɛy wec nɛy ti cuɔp kɛ 100,000. Kɛn nɛy cuɔp kɛ 100,000 ɔ tɔ̱ni, wä nhiam kɛn ɣöö ka̱n kä kuɛn kɛn diaal kɛn nɛy kɔn ci rɔ̱diɛn bath kiɛ tin ci jiɛɛn rɛy wec. Ca lat ɣöö ɛn rɛy wec ɛmi, ɛn rɛy wec kä Darfur, te kɛmni ti cuɔp kɛ 150 tekɛ thi̱n. Kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin guic ɛ den ar bar thi̱n kɛn wi̱i̱ ti. Mi guic kɔn rɛy wi̱i̱ ti can nɛn ti gua̱a̱th ɛmɛ. Ti wi̱i̱ ti thi̱n ti dɔ̱ŋ dee raan dee nar bar thi̱n, cikɛ mɛ ti Libya, ŋäc kɔn ɛ, Libya ti thi̱n, ti Chad thi̱n, ti Egypt thi̱n, ti Eritrea thi̱n, ti Ethiopia thi̱n, ti South Sudan thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn wi̱i̱ tini, dee kɛn wec rɔ̱diɛn ɛ Central African. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn wi̱i̱ ti kɔn ti dɔ̱ŋ dee wä, dee na wä thi̱n, nɛy tin kɔn ti bar kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn i̱ ti, mi cikɛ jiɛɛn, dee kɛ wee la thuɔ̱k kä jɛn wec ɛmɛ, wec ɛ cikɛ mɛ ti Eritrea, ti Ethiopia, ti South Sudan, ti kɔn kɛ wi̱i̱ rɔ̱kiɛn cikɛ Chad, cikɛ Libya, cikɛ Egypt, kɛ Central gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn Central ɛn kual cɔl kɛ ɛn ɣöö Central Africa. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱, kɛn wi̱i̱ tɔ̱ kɔn guic kɛ dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ wä thi̱n kɛ kui̱ ko̱r raan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec. Ti ti kɛ kɛn kɔn in ca lat kɛ ɣöö ni ti diaal tɔ̱ kɛn ni ti kɔn bi jiɛn rɛy wec kä Sudan. Bäk wä rɛy wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ kɛ kui̱ ko̱r kɔn tuɔɔk. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn ni diaal kɔn in jiɛn guäth kɔn bik wä thi̱n, bi kɛn wä kä wi̱i̱ tin kɔn tin thiee kɛ Sudan. Ci mi kɔn ŋa̱c ɛn kɛ wi̱i̱ thiee kɛ Sudan, ti Libya thi̱n, ŋäc kɔn ti South Sudan thi̱n, wi̱i̱ ti kɔn tin kua petroleum kɛ lieth kua jiɛn rɛy wec, wi̱i̱ni kɛn bi wä kä Sudan. Kä Sudan jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kun a la gä puɔt kɛ jɛ wä na rɛy yiër in kɔn wa lieth wa jɛ thi̱i̱ thi̱n. Kä ti kɛ ŋuan tin kɔn tin ci rɔ in la̱t ɛn Eritrea gua̱a̱th mɛ, kɛ South Sudan, kɛ Central African Republic, kɛ jɛn Ethiopia, kɛn wi̱i̱ ti kɔn guic kɛ dɔ̱ŋ dee wi̱i̱ ti dee kɛ wä thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ to insecurity thi̱n kä wi̱i̱ ti kɔn in thiee kɛ Sudan ni wän. Cikɛ mɛn ti Libya, Libya puɔ̱nydɛ, ci jɛn gua̱thdan la na wɛ kap kɛ thi̱n. Cäŋ ni di jiɛn kä Chad tin jiɛn kä South Sudan, la kɛn wä kä Sudan bi kɛn kul nyɔk wä jiɛn wä kui̱c mi kä ni di jiɛn wä kä Central Africa bä, la kɛ wä kap kä Libya. Alo, cɛ mi ŋäc yɛn ɛ, rɛy wi̱i̱ kä Libya ti ni di jɔp kɛ 300 tekɛ thi̱n ti South Sudanese ti ca yiɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mi ŋot bä ka̱n kɛn luny kä ci kɛ South Sudanese kä ro̱diɛn kɛ ni kɔ̱kiɛn tin jiɛn kɛ Chad, alo, guɔ̱m la na wɛ nak thi̱n. Ca ku lat ɛ ko̱r ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, jɛn ɣöö bɛ ji̱ thieek diaal kɔn thieek kɛ Sudan, bikɛ yiëk cop, bi naath yiëk cop kudiɛn cikɛ kɛn ɛ ti 110 kɔn wa ci jiɛɛn, kɛn ɛ tɔn, kɛn ɛ ti kɔn tin ba wä receive nɛy rɔ kiɛ kɛn ɛ ti kɔn tin bi wä cop gua̱th mi. Libya thi̱n kɛ Chad, kɛ Eritrea, kɛ Ethiopia, kɛ South Sudan, kɛ Central African Republic. Kɛn wi̱i̱ tëë kɛn wi̱i̱ kɔn ca lat rɔ dɔ̱ŋ dee na dee kɛ put thi̱n, kɛ jɛn gua̱th mɛ jɛn dan go̱rɛ dee lat yɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ, bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram ji̱ dit channel go̱rɛ jɛn bi subscribe, kiɛ bi go̱r bi jɛn yuakanɛ kɔ̱kiɛn. Bye bye.